Let's talk about uh, software product quality and uh, in particular with reference to the ISO 25 uh, standard family. In general when we talk about uh, quality um, we want to describe an attribute of software that is uh, difficult to characterize and uh, it is inherently moodly dependent on several aspects in uh, in quality. So uh, in general a simple um, individual measure of uh, quality is uh, fairly impossible and uh, it must be combined and uh, must be uh, must take several different perspectives The ISO 9000 standard uh, define four different aspects uh, of quality uh, internal quality uh, external quality uh, quality news and data quality Uh, they address essentially the, the internal aspect of the system, uh, the technological environment, the, the context of use, and uh, the data that is uh, stored into an information system. It is important to distinguish uh, um, very well between uh, what is internal and external quality. Internal measures are typically those measures that can be um, performed just uh, on the basis of the entity itself. While external measures uh, require to observe the entity uh, working or interacting with its uh, environment. So, for instance, uh, um, when we talk about uh, usability, uh, an internal measure of usability could be the compliance of some web standard, um, the colors, uh, the, the, the size of the text, and so on. Uh, an external measure of uh, usability could be uh, for instance uh, the time com to complete the task where we have to observe uh, the system uh, used by some uh, user and measure the time that uh, such user take to complete the task in general the overall model uh, that put together all the different aspects of quality uh, is the one that we see here uh, we have uh, process quality as the first initial aspect that is outside the scope of uh, um, this uh, part uh, where uh, the quality of the process that it is uh, put in place influences uh, the internal quality of our uh, software system the internal quality in its turn influences the external quality uh, which on its turn influences the quality in use Uh, of course the uh, quality of the data uh, depends on uh, the internal quality and uh, the external quality What is the difference between the external quality and the quality news? Essentially, uh, the quality news uh, takes uh, into consideration also uh, the context of uses, uh, because the same software product can be used in several different contexts uh, by different uh, type of users uh, to conduct different, uh, um, to, to achieve different goals. And so, uh, while uh, the uh, quality news focuses on the effect of the software product, uh, Uh, the internal and external quality and data quality also focus on the, uh, the software system and its product. In general, um, the target entities uh, of these different uh, measures of quality focus uh, on uh, the information system and uh, its uh, context of use. In particular, uh, the product quality, internal and external, focus on the ICD product, uh, on the software component itself, and the Uh, components inside the software system. The data that is inside uh, our ICT product uh, is typically addressed by uh, the data quality uh, aspect. While the information system that takes into consideration the context of use uh, typically is addressed by the quality news. Keep in mind that we, when we talk about uh, context of use, we uh, consider uh, the different user their goals the user environment so the quality news essentially focuses uh, uh, of uh, on users inside their specific context of use so we can have different context of use uh, different uses uh, users uh, the users use the product of the information service and uh, the result of this usage typically influences both the user themselves uh, with the output of the system and uh, it can also influence other stakeholders because the results of the interaction of the user with the system can provide a uh, different uh, effects on uh, other stakeholders the standards that are involved in uh, measuring the quality uh, of the software essentially uh, two one is the iso 90126 uh, that was uh, revised in 2001 and now is being retired it is uh, is old and uh, a more recent standard that is uh, the 25000 uh, called square that stands for software product quality requirements and evaluation It is uh, not a single standard, but it is a family of standard that is in active the development and uh, includes uh, several different parts and several different groups of standards. So the family of the iso square can be divided in five different uh, groups. We have one core uh, set of standard, the uh, 25 O uh, units. It is essentially uh, defined at the basic of the quality management. Then we have two other groups inside the families, the 25 or 10 and 25 or 20, uh, that define the quality model, a general overview of what are the characteristics uh, that uh, we want to address, and then uh, we have the quality measurement. It is more specific, that uh, derives specific measures from the general quality mo uh, model. Then we have uh, two other uh, aspects, the 25 or 30 and 25 or 40 standards that focus on defining the quality requirements and evaluating uh, the quality. In general, um, when we talk about uh, a, a product quality model, uh, we uh, intend to uh, focus on quality um, Characteristics and uh, sub-characteristics, it is the aspects that we are focusing on. Uh, these are essentially constructs in that they are not uh, very specific. They are quite general and uh, maybe some some way uh, abstract. Uh, the measures that are used to uh, address specific characteristic and characteristics and subcharacteristics characteristics and the measure elements that are basic measures that are used to compute the measures that in turn address the characteristics uh, they, these are the fundamental measures that can be conducted they can be collected uh, addressing uh, our entities focusing on uh, um, the product quality model uh, we have eight different characteristics Functional suitability, compatibility, reliability, maintainability, performance efficiency, interaction capability, security and flexibility. These are uh, very high-level constructs that are typically um, further specialized into sub-characteristics. So, Uh, for instance uh, when we talk about the uh, functional suitability it is the capability of a product to provide the function that meets state and implied needs of intended user when uh, it is used under specified conditions uh, can be uh, specified into three further subcategories completeness correctness and appropriateness So the completeness focuses on uh, the ability to provide all the required functions uh, The correctness uh, focuses on the capability that uh, the provided functions are provided in the correct way and appropriateness uh, focuses on uh, the capability of uh, um, of the software uh, to provide uh, that function in a way that is appropriate for uh, for the users Performance efficiency uh, focuses on uh, the uh, efficient use of the resources uh, and uh, can be further specialized into three subcategories that are the time behavior, the resource utilization, and the capacity. The compatibility uh, is the capability of a product or with components to exchange information with other product system or component. And, uh, Uh, can be divided into coexistence that is existing uh, in the same environment with other uh, elements, and interoperability the actual capability of interacting with uh, other uh, component or data systems interaction capability that is uh, essentially also called usability is the uh, capability to uh, um, be used by specified user And so, uh, when we talk about usability, we refer to these six sub-characteristics that are recognizability, this is the ability to recognize the elements that can be used to achieve a specific goal, learnability, the capability to learn how to use the system, operability, uh, that is the capability to, to actually operate in practice uh, our system, user protection error, It is capability of the system to produce to to protect from uh, possible errors that are made by the user interface aesthetics uh, these the, the visual aspects of uh, of the um, of the user interface and uh, accessibility this is the capability uh, of the system to be used also uh, by people that has uh, limitations in uh, um, visual or or, or um, uh, tactile uh, Capab uh, um, capabilities. Uh, when we talk about reliability, um, we focus on the maturity of the system, the availability, so for how much time or for how many requests the system is um, uh, is actually available. Um, the the fault tolerance that is the capability to continue working even in presence of uh, uh, faults and the recoverability, that is, the capability of the system to uh, restart its uh, uh, working condition after uh, a, a failure. Uh, security um, focuses on confidentiality, integrity, uh, non-repudiation, accountability, and authenticity. When we talk about maintainability, um, We can split this uh, aspect, that is the capability to be maintained uh, in an effective and efficient way, uh, in terms of modularity, reusability, analyzability, modifiability and testability of the system. Eventually, uh, flexibility is the capability of the product to serve a different uh, or uh, expanded set of requirements or context of use. Uh, with respect to those that are uh, initially um, defined uh, implicitly uh, or explicitly and that are uh, essentially the, the the goal of uh, the functional suitability. So here we have uh, three sub-characteristics that are adaptability, installability and repressibility. Overall, uh, if we look at um, characteristics and sub characteristics, uh, we have these overall pictures. of course, uh, it is not important to remember all of them. maybe the, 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 the first level characteristics, they, they, are, uh, they are important, so we should uh, have them in mind. Uh, but all of these are essentially a sort of um, a checklist that we can use to check that uh, specific characteristic of our system Uh, are checked if they are important for us and uh, to cover all the aspects of quality of a product so from this picture we we clearly see how uh, the quality of a software product is something that is multidimensional and we have to consider all the possible dimension to uh, evaluate the, the software uh, quality these are characteristics so Abstract construct. When we go into detail, that is, we move from the 25 or 10 to the 25 or 20 set of standards, uh, we find uh, the definition of a set of uh, measures. So, for instance, uh, uh, considering the uh, usability, in particular the sub characteristic, the user error protection, uh, the standard defines Uh, this specific measure, it is uh, this uh, um, uh, code uh, user and protection 1g. Uh, the name of this measure is avoidance of user operation error. the description is uh, what portion of user action and inputs are uh, protected against causing any system malfunction and can be measured in this way. so we have uh, a ratio between a and b. where a and b are two base measures a is the number of user action and inputs uh, uh implemented uh, to be protected and b uh, is the number of user action and inputs that uh, uh, could be protected against causing any system malfunction of, of course this is a ratio so uh, this value will be between 0 and 1 and interpretation uh, the closer to 1 is the better this is essentially An uh, internal measure because it can be um, uh, collected and computed based on the system itself. Um, another example is um, uh, in terms of reliability and maturity uh, fault correction, the, the name of this uh, measure. what proportion of defected uh, of detected uh, reliability related faults have been corrected of course this is an external measure because we can we have to look at our system while working uh, to understand if the, the defaults have been corrected and is there a ratio between these two measure the number of reliability faults corrected and the number of reliability faults detected so we need to observe the system uh, count the number of detected faults and uh, after a while count the number of false that have been corrected again this is uh, um, uh, something that will be will be in the range between 0 and 1 and the closer to 1 the better same uh, so this is an external measure and this uh, is uh, another uh, measure of reliability and maturity with this test coverage. So how much of the required test case have been executed during the testing? So we, here we look at the, at the testing process and we compare the number of the cases actually performed and the number of the cases mm, to be performed to cover all the requirements. And this is the test coverage gain, a between 0 and 1. last uh, example of of measure this is the uh, cyclomatic complexity um, how many uh, software modules have the acceptable cyclomatic psych complexity so uh, a is the number of software modules that have uh, the cyclomatic uh, uh, complexity exceed a uh, given threshold and b is uh, the total number of software module in the product Uh, of course, uh, the threshold is not something that is defined in the standard, it is something that can be uh, specific for organization, for programming language. Uh, still, this is the a measure that uh, is designed to be in the range between 0 and 1, and the closer to 1, uh, the better. So, we see that uh, in these uh, specific examples, uh, these measures are Computed with a measurement function that is in all these uh, examples a division between two values, these are base uh, measures uh, that can be computed on the software. So the next step will be to see uh, what are uh, the, the most common standard uh, base measures that can be used to compute uh, these uh, quality measures.